Kardeşlerden sürüp gidersin de sen derge şikim netmeyin de kayta alğı salasın da. Karıp salmasan da. Kazakta mağal var. Jazalarım versin bulardın. Kazakta mağal var. Karıp salasın alğı sal deydi. Мен де талай шақырған осында полицейский жұмысқа бұрында кездім. Мен әкем айтқанда мен кірмей қойған. Действительно, мен әкем полицейский. Қазір кіргенде өкініп жүрмін. Кіруім керек еді. Тура митингқа кеп форманы шешуім керек еді мен. Вот телігім мен. Тура сендерге пример болсын деп. Ашесің. А бұлар істей алмайды бұлар кеменді. Маған бәрі. Ай алла. Полиция кіретін адам басқа шығу керек деп қойған. Мына ғой ауырып отыр. Мына кісі. Ne yapıyorsun? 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 Мына қалай кесе? Телефонға түсірмей көтерсіш өзі. Көтерім мен де. Давай мына қалай отырып мында. Который дәрдіс. Айтыңыз. Айтпостей. Şekke toktanlar. Tokta, tokta. Tokta, tokta, tokta. Tokta, tokta, tokta. Suru buraya gel, tokta. Skoru şakırınlar, skoru. Aşın, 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 aş aş aş. Aş. Көтер, көтер, сыртқа шығар. Таза ауаға шығарыңдар, жігіттер, давай. Көтер, көтер. Таза ауаға шығарыңдар. Таза ауа. Жігіттер, жігіттер. Аға, сыртқан алар. Сен жанама, ұстамай, сепсе. Шығар, шығар, сыртқа шығарасыз, дос. Жігіттер, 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 Ямой кәрі үйі тұрсыпты. Телефонға түсірмей несін мен адам өліп отырсам мақа. Алматы қаласының медеу аудандық ауруханасына ішкі істер бөліміне келдік. Есін жинады ма? Сіздің атыңыз кім апай? Жарайды. Есін жинады болды. Эй, звондамай тұра тұрыңдаршы. Эй, бір айтып. Оны ішке кіргізудің қажеті жоқ.
Айтып қой, ауа жетпес деді. Команда бола PCR. Я запускаю тут изменим. Айтып отыр ғой, пастор. Ол надо запускать. Мен жерге тұр. Давайте, давайте. Ана, бас кетпесін енді. Бас кетпесін. Аяқ қатырмын, аяқ. Видеодо қойды қайта-қайта қоңырау шалып.